učenja pisanja i značenja 20 engleskih reči svakodnevno 5 meseci. Svaka naučena reč ima svoju zvezdicu bravo. Svaki dan sakupljamo zvezdice. Posle 6. dana ih brojimo. Sebi dajemo nagradu, pohvalimo se. In contrast to, nasuprot. Space, svemir. Cloth, krpa, tkanina. Amazing, neverovatno. Pineapple, ananas. Pepper, biber. Spinach, spanać. Get ill, razboleti se. Feel ill, osjećati se bolesno. Seem, izgledati. Salvation, spasenje. Perhaps, možda. Recover, oporaviti se. Technique, tehnika. Decision, odluka. Go out into the world, krenuti u svet. Set out into the world, krenite u svet. Beat, cvekla. Squirrel, veverica. Bear, medved.